Herkese iyi akşamlar. Hepiniz hoş geldiniz. 오늘 6월 마지막째 주 우리 팀 FC의 줌 미팅을 시작하겠습니다. Herkes hoş geldi. Haziran ayının son haftası pazar toplantımıza hepiniz hoş geldiniz. 저는 오늘 사회를 맡은 로얄 마스터 준이라고 합니다. Ben ise bugünkü sunuculuğu üstlenen Royal Master Jun. 여러분 벌써 6월이 1년의 절반이 지나갔어요. Senenin yarısı bitti neredeyse 시간이 정말 빠르게 흘러가는 것 같아요. ve vakit gerçekten çok hızlı akıyor gibi. 우리가 튀르키예에 들어온 지 벌써 2년 반이 후루떡 흘러갔습니다. Ve bizler Türkiye'ye gireli neredeyse böyle göz açıp kapayıncaya kadar geçti. 지난 2년 반 동안 우리 팀에서는 정말 엄청난 일들이 일어났고요. 지금 아주 빠른 속도로 튀르키예에서 가장 빠르게 성장하는 팀이 되었어요. Ve bu 2 yıl 6 ay gibi bir süre içerisinde çok fazla şey yaşadık Team FC olarak ve çok hızlı bir şekilde ilerlemeye de başladık. 네, 우리 팀은 튀르키예의 팀과 지금 여기는 한국입니다. 한국 시간으로는 새벽 2시에 있는 한국 리더분들과 함께 시스템을 만들어 나가는 팀 FC라고 하는 팀입니다. Ve bizim ekibimiz hem Kore hem Türkiye ile birlikte yapan Koreli liderlerin de bulunmuş olduğu Team FC dediğimiz bir ekibiz. 네. 우리가 만들어 나가는 시스템 중에 오늘 열리는 일요일 저녁 8시 줌 시스템은 가장 중요한 우리 팀의 시스템입니다. Ve bizim ekibimizin en önemli oluşturduğumuz sistemi ise her pazar yapmış olduğumuz bu Zoom sistemidir. 네. 이제 6월의 마지막 제주를 아름답게 장식하고 또 7월에 새로운 시작을 우리가 또 하기 위해서 오늘 좋은 내용들이 많이 준비가 되어 있습니다. Ve Haziran ayının son haftasını güzel kapatarak yeni bir başlangıç yapmak için Temmuz ayına da yine çok güzel içerikler hazırladık sizler için. 네, 오늘은 한국 리더분들이 강의를 준비해 주셨고요. 첫 번째 순서로는 우리 김준 다이아몬드 마스터님께서 제품 강의를 준비해 주셨습니다. Ve bu haftaki sunumları ise Koreli liderlerimiz hazırladılar. İlk sunumu ise Diamond Master Kim Jun Bey bize ürün sunumuyla başlayacak. 강의 시작하기 전에 우리 팀은 카메라를 가장 잘 켜는 팀으로 소문이 나 있고요. Fakat toplantıya geçmeden önce ekibimiz en çok kameralarını açan ekip olarak ünlenmiş durumda. 줌 시스템에서 노트와 펜을 들고 가장 집중하는 팀으로 또 소문이 나 있어요. Ve bu Zoom toplantılarında da not defterleri, kalemleriyle not alarak en çok bu şekilde konuşulan ekibiz. 모든 분들이 집중하셔서 오늘 좋은 내용 여러분들의 것으로 만들으셨으면 좋겠습니다. Ve herkesin odaklanarak dinleyip dinledikleri şeyleri de kendi ekiplerinde oluşturmalarını diliyorum. 김준베이 뿌이룬. 반갑습니다. 오늘 제품 강의를 하게 된 다이아몬드 마스터 김준입니다. Merhabalar, ben bugünkü ürün sunumunu üstlenen Diamond Master Kim Jun. 오늘은 제품의 기능을 설명하기보다 제가 직접 제품을 사용하면서 받은 감동을 여러분들과 함께 나누는 시간을 가져보도록 하겠습니다. Bugün sizlere ürün özelliklerini anlatmaktan ziyade bizzat kullanırken yaşadığım deneyim ve hissettiğim memnuniyeti sizlerle paylaşmak istiyorum. 이건 제 2년 전의 제 모습입니다. Bu benim 2 yıl önceki halim. 저는 18살부터 여드름이 올라오기 시작하면서 또 성인이 되면서 턱과 목까지 심하게 여드름이 번지게 되었습니다. Ve sivilce sorunlarım 18 yaşında başladı. Ergenlik ve yetişkinlik dönemiyle birlikte ise çene ve boynumda da yine yayılmaya başlamıştı. 병원 치료 없이 오직 애터미 제품만을 꾸준히 사용을 했었고요. Hiçbir hastane yöntemine gitmeden sadece atom ürünleriyle düzelttim. 약 6개월 만에 피부가 이렇게 깨끗해지는 변하는 경험을 하게 되었습니다. Ve 6 ay içerisinde de cildimin tertemiz olacağı deneyimini yaşadım. 좀 이 감동을 받았고, 이 감동으로 인해 지금까지 애터미 사업을 하게 되었습니다. Ve bu değişim beni çok etkiledi. Hatta atom işini yapmamın en büyük sebeplerinden biri de bu oldu. 오늘은
오늘은 단순히 여드름이 좋아진 이야기를 하는 게 아니라 제가 피부를 관리하면서 가장 중요하게 생각했던 네 가지를 설명드리려고 합니다. Ve bugün size sadece benim sivilcelerim geçti demek için burada değilim. Cildime bakım yaparken benim için önemli olan 4 tane şeyi anlatacağım. 그래서 오늘 제가 실제로 실천했던 순서대로 건강한 피부를 위한 네 가지 습관을 소개해 드리겠습니다. Ve ben de size kullandığım zaman akne eğilimli ciltler için neler yapmalıyız diye bunları sırasıyla göstereceğim. 노폐물과 피지 제거, 그다음 노폐물과 피지 제거, 그다음에 각질 관리, 수분 보습, 그다음 진정, 이 네 가지에 집중을 해서 관리를 했습니다. Kir ve sebum temizliği, peeling, ölü deri temizliği, nemlendirme ve cildi yatıştırma şeklinde 4 ana başlıkta inceleyeceğiz. 첫 번째는 노폐물과 피지 제거인데요. Birincisi kir ve sebum temizliği. 여름에는 기온이 높아지면서 피지와 땀이 평소보다 많이 나게 됩니다. Yaz aylarında hava sıcaklığından dolayı cildimiz daha fazla yağ ve ter üretir. 여기에 자외선 차단제와 먼지까지 피부에 쌓이면서 모공이 막히기 쉬운 환경이 만들어집니다. Ve güneş kremi kalıntıları artı çevresel kirler de eklendiği zaman gözeneklerin tıkanması daha da kolaylaşır. 그래서 피부 관리의 첫 번째는 깨끗한 세안입니다. Bu yüzden cilt bakımının en önemli adımı iyi bir temizliktir. 중요한 것은 피지를 모두 없애는 것이 아니라 과도한 피지와 노폐물을 깨끗하게 제거하는 것입니다. Ve buradaki amaç tamamen yağı yok etmek değil, mevcut olan fazla sebumu ve kiri arındırmak, nazikçe temizlemektir. 그러기 위해서는 피부의 자극은 줄이면서 세정력이 좋은 클렌징 제품을 것인데요. Ve bunun için 사용하는 것이 ne? 사용하는 Bunun, 것이 중요한데요. bunun için en önemli yöntemlerden bir tanesi ise cildin tahriş edilmeden temizlenmesidir. 이를 위해 추천드리는 제품이 애터미 딥 클렌저와 폼 클렌저입니다. Benim burada önereceğim ürünler Atomy Deep Cleanser ve Foam Cleanser ürünleridir. 딥 클렌저로 메이크업과 피지, 노폐물을 부드럽게 제거하고 폼 클렌저로 한 번 더 세안하면서 피부를 깨끗하게 관리하는 데 도움이 됩니다. Deep Cleanser ile makyajı, fazla yağ ve kirleri nazikçe temizlerken Foam Cleanser ile ikinci kez yıkadığımızda geri kalan kalıntıları, kirleri alır ve cildin daha ferah olmasını sağlar. 두 번째는 각질 관리입니다. İkincisi ise ölü deri bakımı. 세안을 했더라도 오래된 각질은 그대로 남아 있을 수가 있습니다. Yüzünüzü yıkasak bile ölü deri kalıntıları cildimizde kalabiliyor. 각질이 너무 많이 쌓이면 모공을 막고 피부 결을 거칠게 만들면서 이후 사용하는 스킨케어의 제품 흡수도 방해할 수 있습니다. Ve ölü deri biriktiği zaman hem gözenekleri tıkar, cildi daha pürüzlü hale getirir ve daha sonra kullanılan cilt bakım ürünlerin emilimini azaltır. 그래서 각질을 주기적으로 관리하는 것이 중요한데요. Ve düzenli olarak ölü deri temizliği yapmak çok önemlidir. 이때 중요한 것은 피부에 자극을 주지 않으면서 어, 저자극으로 부담을 않으면서 관리하는 것입니다. Ve burada dikkat edilmesi gereken şey ise cildin sert bir şekilde ovalanarak değil, cilde yük bindirmeden nazikçe temizlemektir. 추천 제품은 애터미 필링 젤과 필링 패드입니다. Ve burada önereceğim ürün ise Atomy Peeling Gel ve Peeling Pad'leridir. 이번에 터키에 새로 나온 제품이죠. Sağdaki Türkiye'de yeni çıkan bir ürün. 간편하게 그냥 한 번씩 얼굴 쓱쓱 닦아내는 것만으로 간편하게 각질 제거할 수 있는 그런 제품입니다. Ve ürünü kullandığınız zaman cildi tahriş etmeden ölü derileri temizleyebileceğiniz bir üründür. 세 번째는 수분 보습입니다. Üçüncüsü nemlendirme. 세안과 각질 관리를 마친 피부는 충분한 수분 공급이 필요합니다. Temizlik ve peeling adımından sonra cildin iyi nemlendirilmesi gerekir. 피부에 수분이 부족하면 피부 장벽이 약해지고 균형이 무너지면서 피지가
과도하게 분비될 수가 있습니다. Cilt susuz kaldığı zaman cilt bariyeri zayıflar, yağ ve nem dengesi bozulur ve bunun sonucunda ise cilt daha fazla yağ üretmeye başlar. 특히 여름에는 땀을 많이 흘리잖아요. Özellikle yazın daha fazla terliyoruz. 땀이 증발하면서 피부 속의 수분도 함께 빠져나가기 때문에 겉은 촉촉해 보여도 피부는 쉽게 건조해질 수가 있습니다. Ter buharlaştığı zaman cildin içerisindeki nem ile birlikte kaybolur. Bu nedenle cildimiz nemli hissetsek bile aslında kolay bir şekilde kurur. 그래서 피부에 충분한 수분을 공급해 유수분 균형을 유지하는 것이 중요합니다. Bu yüzden nemlendirip cildin nem dengesini korumak çok önemlidir. 수분 보습을 위해 추천드리는 제품이 더 페임 세트와 이 수분 마스크팩 두 종입니다. Nemlendirme için önereceğim ürünler ise Atomy The Fame seti ile nem maskeleridir. 마지막은 피부 진정인데요. Son olarak cildi yatıştırmak. 여름에는 강한 자외선과 높은 기온 때문에 피부가 쉽게 열을 받고 자극을 받습니다. Yaz aylarında daha güçlü güneş ışınlarından dolayı ve yüksek sıcaklıktan dolayı cilt daha kolay yanar ve tahriş olur. 피부가 계속 자극을 받으면은 예민해지고 또 붉어질 수 있기 때문에 피부를 편안하게 진정시켜주는 과정이 필요합니다. Ve bu yüzden daha fazla tahrişe sebep olacağından dolayı hassaslaşır ve kızarık oluşur. Bundan dolayı ise yatıştırma önemli bir adımdır yine. 그래서 피부 진정을 위해 추천드리는 제품은 더마리얼 시카 라인입니다. Cildi yatıştırmak için önereceğim ürün ise Atomy Dermaria Cica serisidir. 하루 동안 자외선과 열로 자극받은 피부를 편안하게 진정시키는데 도움이 됩니다. Gün boyunca güneş ve sıcaklık nedeniyle yorulan cildi rahatlatıp sakinleştirmeye yardımcı olur. 결국 건강한 피부는 특별한 비법으로 만들어지는 것이 아니라 기본을 얼마나 꾸준히 실천하느냐에 달려 있습니다. Sonuç olarak sağlıklı bir cilt tek bir sır veya iyi bir ürünle değil, temel düzenli bakım alışkanlıklarından dolayı güzel olur. 제가 여드름을 관리하면서 배운 것도 바로 이것이었습니다. Benim de sivilcelerime bakım yaparken öğrendiğim şey bu oldu. 피부를 깨끗하게 하고 오래된 각질을 관리하고 충분한 수분을 채우고 자극받은 피부를 진정시키는 것입니다. Cildi temiz tutmak, eski ölü derileri temizlemek, yeterli nemlendirmek ve tahriş olmuş cildi yatıştırmaktı. 피부 고민은 사람마다 다르지만 건강한 피부를 만드는 기본 원리는 크게 다르지 않다고 생각합니다. Herkesin cilt problemi farklı olabilir ama cilt oluşturmanın temel prensiplerinin büyük ölçüde aynı olduğunu düşünüyorum. 그래서 전 이 네 가지 습관이 다양한 피부 고민을 관리하는 첫걸음이라고 생각합니다. Ve hangi cilt tipine soruna sahip olursanız olun bu dört temel şeyi yapılması gerektiğini düşünüyorum. 제 경험이 여러분들에게 어, 건강한 피부 관리에 도움이 되었으면 좋겠습니다. Ve benim ürün deneyimimin de sizlerin cilt bakımında faydalı olmasını isterim. 감사합니다. Teşekkür ederim. 네, 우리 김준배의 본인의 체험과 경험을 통한 이 제품 감동의 전달을 하는 그런 시간이었어요. Ve Kim Jun Bey'in cilt bakımından sonra etkileri, gördüğü faydalarını anlattığı bir sunum oldu bizlere. 네, 무엇보다 애터미 사업에서 가장 중요한 것은 아주 자세한 그런 학문적인 내용보다는 내가 사용했던 감동을 전달하는 것이 가장 중요하다고 생각합니다. Ve ben de her şeyden öteye Atomi'de verilen bu bilgilerden ziyade en önemli şeyin kişinin kendi deneyimi olduğunu 음. düşünüyorum. 여러분들도 여러분들의 제품을 많이 많이 사용해 보시고 그 감동을 많은 분들께 전달할 수 있는 그런 기회를 만드셨으면 좋겠어요. Ve sizler de ürünleri kullanarak deneyimler oluşturup bu şekilde tanıtma fırsatı yakalarsanız sevinirim. 네, 다음은 사업 강의입니다. Şimdi ise iş sunumundayız. 우리 애터미 사업에서 가장 성공하기 위해서 필수적으로 알아야 되는 항목에 대해서 오늘 스타마스터 조 베이께서 강의를 해주실 예정입니다.
Ve bugün ise Atomi işinde başarılı olmak için olmazsa olmaz dediğimiz sunumu Star Master Joe Bey yapacak. 우리 조베이 같은 경우에는 아주 빠른 속도로 성장을 하고 있기도 하고, 터키에서 팀의 성장 속도도 굉장히 빠른 속도로 성장을 시키고 있는데, 과연 그 비결이 무엇인지 여러분들과 함께 알아보도록 하겠습니다. Joe Bey ise ekibimizdeki en hızlı gelişme kaydeden ve ilerleyen ekiplerden bir tanesi ve kendisinin nasıl bu kadar hızlı bir şekilde ilerlediğini de kendi sunumuyla birlikte öğreneceğiz. 조베이 브이는 Herkes merhaba. 먼저 화면 공유부터 할게요. Ekranlarımı paylaşıyorum. 잘 보이나요? 네. 네. 여러분들은 애터미를 만났기 때문에 반드시 성공합니다. Sizler Atomi ile buluştuğunuz için, tanıştığınız için zaten mutlaka başarılı olacak kişilersiniz. 네. 여러분들의 성공을 설계해드리는 애터미 성공 컨설턴트 스타마스터 조입니다. Ve ben ise sizlerin başarı yolundaki başarı mentorunuz Star Master Joe. 어, 왜 같은 애터미라는 회사에서 사업을 하는데 결과는 다를까요? Peki neden hepimiz aynı Atomi şirketinde çalışıyoruz ama sonuçlar farklı? 애터미는 공평합니다. Atomi farklıdır. 제품이 같아요. Ürünleri aynıdır. 가격도 같습니다. Fiyatları da, 보상 플랜도 같습니다. kazanç planı da aynı şekilde. 그런데 Ama 왜 어떤 사람들은 임페리얼 마스터가 되고 어떤 사람들은 2년, 3년이 지나도 아무런 회원 한 명도 소개하지 못할까요? peki neden kimileri Imperial Master olurken kimileri 2 yıl, 3 yıl geçse de herhangi bir gelişme kaydedemiyor? 그래서 오늘은 이 성공한 사람들의 공통점을 말씀드리겠습니다. Bu yüzden bugün sizlere başarılı kişilerin ortak yönlerini anlatacağım. 여러분들은 왜 애터미를 시작하셨나요? Sizler neden Atomi'ye başladınız? 돈, 자유, 가족, 여행, 건강. Para, özgürlük, aile, seyahat veya sağlık. 그것들은 목표가 아닙니다. Bunlar bir hedef değildir. 그런 것들은 이유입니다. Bunlar bir sebeptir. 꿈이 없는 사람은 비가 오면 쉬어요. Hayali olmayan kişiler yağmur yağdığı zaman ıslanır 피곤하면 쉽니다. ve yorulduğu zaman da dinlenir. 누가 뭐라고 말하면은 포기합니다. Ve biri bir şey söylediği zaman da vazgeçerler. 하지만 꿈이 있는 사람은 누가 뭐라고 하든지 말든지 계속 갑니다. Ama hayali olan kişiler birileri bir şey söylesin ya da söylemesin sürekli devam ederler. 애터미의 창업자 박한길 회장님께서는 이 꿈과 목표 설정이 확실히 세워진다면은 그 어떤 어려움도 극복하고 반드시 애터미로 성공할 수 있다라고 말합니다. Atomi'nin kurucusu Parkangil Başkanı'nın şöyle bir sözü var. Hayali ve hedefi olan kişiler mutlaka onu başarırlar bir şekilde. 여러분들의 꿈은 무엇인가요? Peki sizlerin hayali ne? 저는 회원일 때부터 지금까지 매월 계속해서 인생 시나리오를 작성하고 있어요. Ben üye olduğum günden beri her ay hayat senaryosunu yazıyorum. 이것은 제 목표이자 조라는 사람의 인생 극본입니다. Bu benim hedefim ve Joe denilen kişinin hayat senaryosu. 저는 회원일 때부터 지금까지 계속해서 기회가 될 때마다 이 인생 시나리오를 발표하고 있어요. Ben üye olduğum günden bu yana kadar her fırsatta hayat senaryosunda bunu sürekli anlatıp duyurdum. 이것은 선언이자 약속입니다. Ve bu ise kişinin kendine verdiği bir sözdür. 말하면서 가장 먼저 듣는 사람은 앉아서 듣고 있는 사람이 아니라 제 자신이에요. Söylendiği zaman ilk önce duyan kişi karşıda oturan kişi değil, önce kişinin kendisi duyar.
성공의 첫 번째 단계인 이 인생 시나리오를 꼭 작성해 보세요. Başarının 8 adımındaki ilk adım olan hayali mutlaka yazın. 여기에는 여러분들이 원하는, 진짜 원하는 삶이 있어요. Burada sizlerin gerçekten sahip olmak istediği hayat var. 한 달에 300만 리라 이상의 돈을 벌게 되면은 어떤 삶을 살고 싶은지 또 어떻게 살고 싶은지를 적어 보는 것입니다. Ve diyelim ki ayda 300 bin TL kazanan birisiniz ve böyle bir durumda nasıl bir hayat yaşarsınız bunu yazıyorsunuz. 여러분, 저는 이번에 하타이 일정을 마치면서 안탈리아에 가야 하는데 비행기로 가려고 하니까 바로 갈 수가 없더라고요. Ben geçtiğimiz programda Hatay'dan İstanbul'a gidecektim, Antalya'ya gidecektim fakat direkt gidiş yoktu. 그래서 이스탄불로 갔다가 환승으로 안탈리아까지 갔습니다. Ve önce İstanbul'a daha sonra transferle Antalya'ya geçtim. 아주 정확하고 예상 시간보다 훨씬 더 빠르게 목적지까지 도착하더라고요. Ve tahmin ettiğimden çok daha hızlı ve erken bir şekilde varış noktasına vardık. 비행기는 왜 목적지를 잃지 않을까요? Peki bir uçak neden bir rota belirlesin, konum belirlesin? 그거는 GPS나 비행기 기장의 실력, 정확한 항로 같은 것이 있을 거예요. Ve bunun içinde bir GPS veya pilotun bir yönü olacaktır tabii ki. 성공도 같습니다. Başarı da aynı şekilde. 꿈은 방향이에요. Hayaller ise bunu gösterir. 목표는 좌표입니다. Hedef ise bizim varış noktamızdır. 이게 성공자들이 가장 중요하게 생각했던 꿈과 목표 설정이라는 인생 시나리오입니다. Tüm başarmış olan kişilerin olmazsa olmaz dediği şey ise hayal kurmaktır hayat senaryosunda. 성공은 총 8단계에 따라서 달성되는 것입니다. Başarı ise 8 adımda gerçekleşir. 우리가 계단을 하나씩 밟아 올라가서 꼭대기에 도착하듯이 이 8개의 단계를 지나야 성공이 있는 거예요. Bizler de bir merdiven gibi düşünüp ulaştığımız noktayı aynı şekilde başarının 8 adımında bir merdiven olarak düşünmeliyiz. 두 번째는 결심입니다. İkincisi ise kararlı olmak. 이 결심은 어떠한 경우에도 흔들리지 않아야 돼요. Ve bu karar ne olursa olsun sarsılmamalıdır. 그래서 우리 사훈에 뭐라고 적혀 있죠? Peki o zaman biz ne diyoruz? 믿음에 굳게 서며라고 적혀 있습니다. Ve inançlı ol diyoruz. 우리 모두는 살면서 갈림길에 서게 됩니다. Bizler yaşadığımız zaman her zaman karşımıza seçim yolları çıkıyor. 두 가지일 수도 있고 세 가지 갈림길일 수도 있어요. Bu gideceğimiz yol 2 de olabilir, 3'e de çıkabilir. 우리는 그때 선택을 하면서 살아갑니다. Ve bizler de bir seçim yapıp yaşıyoruz. 그래서 그 선택을 어떤 기준에 따라서 해야 하는지 알려드릴게요. Ve bu yolu da hangi temele bağlı olarak seçip gidiyoruz? Bunlara bakalım. 첫 번째, 주도적인 삶을 살겠다는 결심입니다. Birincisi ise düzenli bir şekilde yaşamak istemek. 이 주도적인 삶이 무엇인지 알려드릴게요. Peki ne demek bu? 제가 20대 첫 직장을 청소년들을 지도하는 사회복지사로 일을 했어요. Ben 20'li yaşlarımın ilk yıllarında çalıştığım bir yer vardı. 그때 제가 맡은 업무가 그 지역에 있는 중고등학생들에게 본인 스스로 학습을 하도록 해서 아이들을 올바르게 성장시키는 일을 했어요. Ve o zamanlar benim yaptığım şey ise öğrencilerin kendi kendilerini yetiştirebilmesini sağlamak için onları yönlendirmeydi. 꿈이 없는 아이에게는 상담을 통해서 꿈을 심어주고 또 꿈이 있는 아이에게는 그 꿈에 맞는 직업을 가진 사람과 연결해서 멘토링을 진행하는 거였어요. Ve o zamanlar hayali olmayan öğrencilere bir hayali olması gerektiğini söyleyen, hayali olan kişiye ise hayali neyse o hayalde olan birinin aracılığıyla ona mentorluk yaptırmaktı. 그래서 마술사를 하고 싶은 아이도 있고 연구원이 되고 싶은 아이도 있고
비보이를 하고 싶어 하는 아이도 있고, 왜, 의사가 되고 싶은 a이도 있는데, 이런 다양한 꿈인 aidil'e 꿈을 지지하고 응원하는 사람이었죠. Doğal olarak bakıldığı zaman ise işte doktor, araştırmacı, farklı mesleklere sahip olmak isteyen çocuklara bu mentorluk aracılığıyla aslında onları yönlendiriyordu. 근데 이 아이들이 제가 하라고 해서 공부를 하거나 운동을 하거나 하는 게 아니었어요. Ama bu çocuklar ben söylediğim için spor yapan veya işte çalışan kişiler değillerdi. 각자가 가진 목표와 마음의 결심으로 행동을 하는 거였어요. Hepsinin kendi kişisel hedefi ve içten verdikleri bir kararları vardı. 여러분들도 마찬가지 아닌가요? Sizler de aynı değil misiniz? 오늘 강의를 듣고, 아, 내가 애터미 사업을 해봐야겠다라고 마음을 먹어요. Sizler de bugünkü sunumu dinledikten sonra ben de bu işi yapmalıyım diye kafaya koyun. 이 애터미를 통해서 멋진 집에서 멋진 차를 타면서 가족들과 정말 행복하게 살아야겠다라고 결심을 했어요. Ve diyelim ki Atomi aracılığıyla sizler de havalı bir eve, havalı bir araca ve havalı bir aile yaşantısına sahip oldunuz. 그 다음에 남편이나 아내에게 또는 친구에게 애터미 사업을 하기로 했다고 말했어요. Ve diyelim ki akrabalarınıza, ailenize ve çevrenize Atomi işini yapacağınızı söylediniz. 그러면 그분들이 뭐라고 하나요? Peki ne söyleyecekler size? 막 박수 치면서, 오, 정말 잘 생각했다. 응원한다. 너는 꼭 할 수 있어. 이렇게 말하나요? Peki bu kişiler alkışlayıp o çok iyi yaptın, iyi bir karar verdin, iyi bir yol seçtin mi diyeceklerdir. 아니죠. Demeyeceklerdir değil mi? 그게 뭔데? 뭐 이상한 거 아니야? 어디서 이상한 거 듣고 와가지고 이러는 거야. 괜히 Ve 사기당할 생각하지 말고 집에서 밥이나 해. büyük ihtimalle yani anlattığın nasıl bir iş, işte dolandırılmayasın, aman işte böyle bir iş mi olur tarzında şeyler evinde otur, yemeğini yap diyeceklerdir. 아니면 가서 출근이나 해. 이러지 않을까요? Ya da işte onun yerine bir işe gir demeyecekler midir? 그 말을 듣고 기운이 빠져가지고, 그래. 난 지금 헛된 꿈을 꿀 때가 아니야. 밥 해야지, 애들 챙겨야지, 출근해야지 하면서 포기해야 할까요? Peki o zaman böyle bir şey duyduğumuz zaman doğru diyorlar. Ben hani böyle bir iş yapacağıma adam akıllı bir işe gireyim, çocuklarıma bakayım, evime bakayım mı demeliyiz? 이러면 안 된다는 거예요. Böyle yapmamalısınız. 그러니까 다른 사람이 내 인생을 주도하면 안 돼요. Yani kendi hayatımıza başkalarının müdahale etmesine izin vermemeliyiz. 내가 가진 애터미의 그 성공에 대한 이 생각을 가지고 다른 모든 사람들의 생각을 바꿔줘야 돼요. Bizlerin atomiye olan sahip olduğu düşünceyi karşı tarafın düşüncelerini değiştirmeliyiz kendi düşüncelerimizle. 그 많은 사람들이 가진 부정적인 생각조차도 내 눈빛, 내 말, 내 표정으로 다 바꿔버리겠다라는 생각을 가져야 한다는 겁니다. Ve biz anlattığımızda bizlere negatif bir şekilde dönen kişilere kendi göz ışığımız, kendi sözlerimiz ve hareketlerimizle hepsinin düşüncesini değiştireceğim hissiyatına sahip olmalıyız. 다들 결심하셨나요? Sizler de karar verdiniz mi peki? 결심한 것 같습니다. Karar vermiş gibisiniz. 자, 그리고 두 번째는 긍정적인 생각을 해야 돼요. İkincisi pozitif düşünmelisiniz. 긍정적인 생각은 안 되는 것을 그냥 되는 것처럼 우기는 게 아니에요. Pozitif düşünmek demek olmayan bir şeyi olmuş gibi farz etmek değildir. 이 세상은 어떻게 생각하느냐에 따라서 내 능력이 10% 발휘가 되기도 하고 100% 발휘가 되기도 합니다. Ve bu düşünce ve hayat tarzı hayatımızı %10 da değiştirebilir, %90 da değiştirebilir. 여러분들 모두 다 이 성공할 수 있는 능력을 이미 가지고 있어요. Sizler zaten başarılı olabilecek yeteneğe sahipsiniz. 왜냐하면 애터미가 될 수밖에 없게 만들어져 있기 때문이에요. Çünkü bunun sebebi ise atomi zaten olmazsa olmazı yapacak şekilde oluşturulmuştur. 주변 사람들에게 애터미 샴푸 써봐라, 머리카락이 건강해졌다, 애터미 칫솔 치약 써봐라, 정말 싸고 좋다.
Çevrenizdeki kişilere şampuanını kullan, daha sağlıklı saçların olabilir. Diş fırçası, diş macununu kullan, dişlerin daha sağlıklı olur. Bu şekilde deyin. 애터미 사업 해보자. 생필품 쓰기만 해도 돈 벌 수 있다. 오늘 줌 회의 있는데 지금처럼 들어와서 봐라. 정말 인생을 바꿀 절호의 기회다. Ve işte Atomi işini birlikte yapalım. Bugün Zoom toplantısı var. Bir dinle, hayatımızı değiştirelim. 내가 써봤는데 제품만 좋은 게 아니라 사업성도 정말 좋더라. 네가 와서 듣고 확인해봐라. Ben kullandım. Bunu sadece kullandığım için söylemiyorum. İş kısmı da çok güzel. Sen kendin gel bir dinle. 이렇게 얘기만 하면 애터미 제품이 좋기 때문에 팔려나가요. 써보면 살 수밖에 없어요. Bu şekilde bile söyleseniz, ürün kullanıldığı zaman zaten almama gibi bir şey istememeleri olmuyor. 안 팔리는 이유는 딱 하나입니다. Satılamamasının tek bir sebebi vardır. 내가 입을 꼭 다물고 있기 때문에. Ağzımız kapalı olduğu için. 자, 세 번째는 대가를 지불할 각오를 하겠다는 거예요. Üçüncüsü ise bedel ödemeye hazır olma. 여러분, 비행기가 언제 가장 많은 연료를 사용하는지 아시나요? Peki uçaklar en çok ne zaman hareket eder? 하늘을 날고 있을 때일까요? Havalar açık olduğunda mı? 아닙니다. Hayır. 비행기가 가장 많은 연료를 사용하는 순간은 이륙할 때예요. Ve uçağın en çok güç kullandığı an ise ilk kalkış anındadır. 활주로를 달리면서 엄청난 힘을 사용합니다. Ve ilk başladığı andan hava kalkışa kadar en çok gücünü harcar. 그 큰 비행기가 달리는데 얼마나 많은 힘이 필요하겠어요? Peki o kadar büyük bir uçağın kalkışında ne kadar büyük bir güç gereklidir? 속도를 계속 높이고 강한 바람을 이겨내고 무거운 그 비행기 기체를 들어 올리기 위해서 정말 큰 에너지를 씁니다. Ve hızını sürekli yüksek hızda tutmak, o rüzgara karşı aynı şekilde ilerlemek ve o ağırlıkla beraber o sabitliği geliştirmek için ne kadar çok güç harcaması gerekir? 하지만 한번 하늘에 올라가면 어떨까요? Peki bir kere havaya kalktığında nasıl olur? 그때부터는 훨씬 적은 힘으로 멀리 안정적으로 날아갈 수 있어요. Ve bir kere hava kalkışına ulaştıktan sonra artık daha güvenli ve sabit bir şekilde gidebilir. 애터미 사업도 똑같습니다. Atom işi de aynı şekildedir. 처음에는 쉽지 않아요. İlk başta kolay değildir. 처음에 사람 만나야 하고 제품을 써보고 공부해야 하고 초대해야 하고 거절도 당해야 합니다. İlk başlarda ürünleri de çalışmak gerekiyor, ürünleri denetmek gerekiyor. Birçok kişiye anlatıp reddediliyorsunuz. 왜 이렇게 힘들지? 이 Niye 애터미 bu 사업 kadar? 나만 힘든 걸까? 이렇게 생각할 수도 있어요. Ve niye bu kadar zor? Bir tek ben mi yapamıyorum diye de düşünebilirsiniz. 하지만 그것은 실패하고 있는 것이 아닙니다. Ama bu başarısız olduğunuz anlamına da gelmiyor. 지금 여러분들은 이륙을 준비하는 비행기예요. Sizler şu anda kalkışa hazırlanan bir uçaksınız. 활주로를 달리고 있는 비행기를 보고 왜 아직도 땅에 있지라고 말하는 사람은 없어요. Ee, Pistte hızlı bir şekilde ilerlerken niye hala havalanmadı diyen hiç kimse yoktur. 왜냐하면 하늘로 올라가기 위해서 필요한 과정이라는 것을 모두가 알고 있기 때문이에요. Çünkü herkes havalanmak için geçerli o sürecin olması gerektiğini biliyor. 그래서 계속 말하다 보면 이 애터미를 알아보는 사람이 있어요. Çünkü sürekli böyle anlattıktan sonra atomiyi araştırmak isteyen kişiler oluyor. 자, 이렇게 반드시 성공하겠다는 결심을 했다면은 다음은 명단 작성입니다. Ve kesin bir şekilde ben karar verdim, başarılı olacağım diyorsanız bir sonraki adım isim listesi hazırlamaktır. 어떤 사람에게 이 사업을 전달할지, 제품을 얘기할지를 리스트를 적는 거예요. E, Kime neyi anlatsam, hangi ürünü anlatsam diye bir liste hazırlamaktır. 예상 고객 명단을 적는 겁니다. Ve tahminen müşteri potansiyeli listenizi hazırlıyorsunuz. 이 리스트에는 내가 생각했을 때 애터미를 사업을 할 것 같은 사람을 적는 게 아니에요.
Ama bu listeyi hazırladığınız zaman işte bu atom işini yapacak biri gibi duruyor dediğiniz kişiler değildir. 내가 아는 모든 사람을 적는 거예요. Tanıdığınız herkesi yazmalısınız. 내가 건강기능식품을 가지고 있고 싸고 좋은 스킨케어 제품을, 생필품들을 가지고 있다. Takviye gıdalarınız ve cilt bakımı ürünleriniz var. 살 게 있다면 나한테 꼭 사라 라고 말하는 거예요. Almak istediğiniz bir şey varsa mutlaka bana söyleyin demeniz yeter. 그러니까 그들에게는 모든 사람들에게 애터미 마트에서 쇼핑할 수 있는 이 정보를 전달하는 거예요. Ve bu kişilere Atomi Shop uygulaması olduğunu ve buradan alışveriş yapabileceği bilgilerini aktarmalısınız. 그런데 보통 이 과정을 힘들어하는 이유는 할 사람 안 할 사람을 스스로 판단하기 때문이에요. Ama ilk başlarda bu işin zor olmasının sebebi bu kişi yapar, bu kişi yapmaz diye bizim karar vermemizden kaynaklı olur. 예를 들어서 환자가 병원에 갔어요. Diyelim ki bir hasta hastaneye gitti 그런데 환자가 기침을 합니다. ve hasta öksürüyor. 그럼 기침을 한다고 해서 의사가 바로 당신은 지금 폐암입니다라고 진단할까요? Peki öksürdüğü için doktor hemen ona sen işte akciğer kanseri misin diyordur. 절대 아니죠. Asla böyle demiyordur, değil mi? 먼저 피 검사도 해야 되고 CT도 찍어야 되고 MRI도 찍어야 돼요. Ve ilk başta bir teste girmesi gerekiyor. Kan testi veya MR gibi birçok cihaza teste girmesi gerekiyor. 왜냐하면 증거가 없는 상태에서 함부로 환자의 병을 판단해서는 안 되기 때문이죠. Bunun sebebi ise herhangi bir kanıt olmadan o hastaya bir tanı koymak. 우리도 사람을 만날 때 마찬가지입니다. Bizler de insanlarla buluştuğumuzda aynı şekildeyiz. 내 생각으로 이 사람은 안 할 거야. 이 사람은 돈이 없어. 이 사람은 바빠. 이 모든 것은 사실이 아니라 그냥 내 추측이에요. Ve bir kişiyle karşılaştığımız zaman veya görüştüğümüz zaman bu kişinin parası yok, bu kişi çok yoğun, bu kişi yapmaz diye biz kendi kendimize teşhis koymamalıyız. 그래서 내가 예측하고 판단하지 말고 그 사람이 스스로 결정을 내릴 수 있도록, 행동할 수 있도록 모든 사람들에게 정보를 줘야 됩니다. Bizler kendi kendimize ön yargıyla ve tahmini varsayımlarda bulunmadan o kişilere yapabilecekleri fırsatı gösterecek bilgileri vermeliyiz. 한 사람당 보통 한 250명 정도를 알고 있다고 해요. Ve bir kişi ortalama 250 kişiyi tanıdığı söylenir. 왜냐하면 휴대폰 연락처에 한 그 정도 사람이 있다고 합니다. Çünkü bir telefon rehberinde en az bu kadar kişi vardır. 어쨌든 그 사람들을 먼저 쭉 적어서 그 사람들에게 애터미를 소개해야 돼요. Ve bu kişilerin hepsini tek tek yazıp Atomi'yi tanıtmalıyız. 그래서 이 사람들을 고향에 있는 친구, 중고등학교 친구, 대학 친구 이런 것들을 적어보는 거예요. Ve bu listeye işte memleketteki arkadaşlar, okulda ilkokul veya işte lisedeki arkadaşlar şeklinde herkesi yazıyoruz. 튀르키예는 4년씩 학교를 다니니까 더 많은 친구들이 있을 거예요. Ve Türkiye'ye yaklaşık 4 yıllık süreçler halinde okuduğu için daha fazla arkadaşı vardır. 그리고 현재 내가 하고 있는 일을 통해서 아는 사람들을 적어보고 내가 활동하는 그런 단체들, 사회 단체들을, 사람들을 적어보는 거예요. Ve çalıştığımız yerlerde de mevcut günlük görüştüğümüz kişilerin de aynı şekilde isimlerini yazıyoruz. 내가 예전에 일했던 곳의 직장 동료들도 적어볼 수 있죠. Ben eskiden çalıştığım iş yerindeki iş arkadaşlarımı da yazdım. 남성분들 같은 경우에는 군대 친구들도 적을 수 있을 거예요. Erkeklerin durumunda askerlik arkadaşları da yazılabilir. 죄송한데 주석 차단을 좀 부탁드립니다. Çok özür dileyerek ekran karalayan varsa yapmayabilir miyim? 감사합니다. Teşekkürler. 자, 이렇게 쭉쭉 적다 보면은 그 사람들이 한 250명 정도의 리스트가 나올 거예요. Ve bu listeleri ayırıp yazdıktan sonra 250 kişiye ulaşacaktır. 그 리스트가 나오고 나면 그 리스트를 얼마나 빨리 활용해서 알리느냐가 사업의 성공을 결정합니다. Ve bu listeyi hazırladıktan sonra ne kadar hızlı bir şekilde aktarıp tanıttığımıza bağlı olarak da işinizin hızı belirlenir. 이 속도가 중요한 이유가 있어요. Ve hızın olmasının bir sebebi var.
우리가 산 꼭대기에서 눈뭉치를 뭉친다고 생각해 볼게요. Ve gözümüzü açıp kapatıncaya kadar bir yere ulaştığımızı varsayacağız. 굴릴수록 더 많이 커지고 빨라지고 나중에는 사람의 힘으로 밀 수 없을 만큼 커질 거예요. Ve karşımızda bir şeyin olduğunu ve insanların bile hareket ettiği zaman hareket ettiremeyecek kadar büyüdüğünü varsayın önünüzdeki engelin. 우리 사업도 똑같습니다. Bizim işimiz de aynı şekilde. 처음에는 소비자 한두 명 별로 안 크게 느껴질 수도 있어요. İlk başlarda tüketicilerin bir veya iki tane olması bizlere büyük gelmeyecektir. 그렇게 쌓이면서 조직이 스스로 커지기 시작하는 겁니다. Ama bu katlanarak ekibi büyüyor. 그러면 이렇게 말하시는 분들도 있어요. Ama şöyle söyleyenler olabilir. 근데 저는 아는 사람이 하나도 없어요. Fakat benim bildiğim hiç kimse yok. 제 휴대폰에는 저장된 사람이 엄마, 아빠 둘밖에 없어요. Benim telefon rehberimde işte annem babam dışında hiç kimse yok diyenler de vardır. 그러면 이런 사람들은 어떻게 할까요? 포기해야 Peki 할까요? peki böyle kişilerden ne yapmalıyız? Vaz mı geçmeliyiz? 자, 이런 사람들은 적극적으로 초대를 하셔야 돼요. Bu kişiler aktif bir şekilde davet etmeli. 사람이 없다 했는데 누구를 초대해야 될까요? Peki tanıdığım kimse yok dedi. O zaman kimi davet etmeli? 밖에 나가셔야 됩니다. Dışarıya çıkmalı. 나가서 지나다니는 모든 사람들, 길에서 마주치는 사람들, 눈에 보이는 모든 사람들에게 애터미를 알리셔야 돼요. Ve dışarıya çıkıp yürürken göz göze geldiği, bulunduğu yerdeki herkesle görüşmeli. 오히려 내가 아는 사람들보다 모르는 사람들이 애텀이라는 회사와 제품, 수익성에 대해서 들었을 때 더 진지하게 들어줄 확률이 높아요. Ve tam tersi tanıdığımız kişilerdense tanımadığımız kişilerin Atomi'ye, Atomi ürünlerine veya gelir kısmına ilgi göstermesi çok daha yüksek bir ihtimaldir. 그리고 스스로 알아보고 판단하기도 합니다. Ve kendi kendilerine araştırıp karar verip araştırırlar. 주변에 사람이 없다고 해서 포기해서는 안 된다는 거예요. Yani etrafımızda, çevremizde kimse yok diye vazgeçmemeliyiz demek bu. 나는 안 될 거야라고 말할 시간에 나가가지고 한 명이라도 더 만나는 게 중요합니다. Ben yapamıyorum demekten ziyade dışarıya çıkıp yeni kişilerle buluşmak daha önemlidir. 그리고 명단을 쓰신 분들은 하루에 10명이든 20명이든 정해두고 매일매일 전화를 해서 알리고 초대하셔야 됩니다. İsim listesi hazırlayanların ise her gün en az 10 ila 20 kişiyi telefonla arayıp, telefonla görüşüp veya dışarıda buluşması gerekir. 오늘 같은 이 일요일 줌 회의에 초대하고 지역에서 열리는 원데이 세미나도 있고 또 이스탄불에서만 열리는 석세스 아카데미에 초대해서 함께 참석하시면 됩니다. Ve bugün yaptığımız Zoom toplantısına veya her bölgede yapılan One Day seminerlere ya da sadece İstanbul'da olan Success Akademilere birlikte katılmalısınız. 그러면 그 초대받은 분들이 스스로 애터미에 대한 정보를 듣고 스스로 판단해서 아, 이거 안 하면 바보네. 아, 내가 이 사업을 해봐야겠다라고 결정하게 되는 겁니다. Ve bu şekilde yaptığınız zaman kendi kendine araştıran kişiler ise bunu fark edip hani bu işi yapmayan aptaldır ya da bu işi bir kere yapmam gerekiyor diyen kişiler çıkacaktır. 다섯 번째는 사업 설명입니다. Beşincisi ise iş tanıtımı. 이 사업 설명의 첫 번째는 회사에 대한 설명이에요. Bu iş tanıtımında ilk önce yapılması gereken şey şirket anlatımıdır. 세상에는 좋은 제품도 많고 돈 벌 수 있는 사업도 많아요. Dünyada çok fazla iyi ürün de var ve para kazanılabilecek çok fazla iş de var. 하지만 애터미는 절대 품질, 절대 가격이라는 철학으로 소비자가 계속 찾는 제품을 만드는 회사예요. Ama Atomi ise mutlak kalite, mutlak fiyat ilkesiyle tüketicilerin bir araya geldiği bir şirkettir. 이 100년 전통의 한국 콜마 그룹에서 만들어서 우리가 그 제품들을 아주 저렴하게 전 세계에 유통하는 글로벌 회사다. Ve 100 yıllık bir Kolmar fabrikası işbirliğiyle birlikte yapılan ürünler bulunmaktadır. 그래서 현재 17년밖에 안 된 회사지만 전 세계 글로벌 직접 판매 회사 중에서 7위가 되었다.
라는 것을 설명해야 하는 거예요. Ve 17 yıllık bir firma olmasına rağmen dünya çapında globalde ilk 7. sıraya giren bir firma olduğunu söylemeliyiz. 두 번째는 제품에 대해서 간단하게 말할 수 있어야 합니다. İkincisi ürünlere dair basitçe anlatabiliyor olmanız gerekiyor. 예를 들면 치약에 대해서 소개할 때 매일 쓰는 치약을 아무거나 쓰실 건가요? 라고 물어봐요. En basiti diş fırçasını anlattığınız zaman işte diş fırçanızı herhangi bir diş fırçası olarak mı seçiyorsunuz diye sorabilirsiniz. 그냥 프로폴리스도 아니고 브라질산 그린 프로폴리스가 함유된 99.9% 항균 작용을 합니다. Ve diş macununu anlattığınız zaman sıradan bir propolis de değil, yeşil propolis içerdiğini ve %99'a kadar bakterileri yok ettiğini söyleyebilirsiniz. 우리가 어떤 치약을 쓰는가는 단순히 치약을 사는 게 아니라 평생 사용할 치아를 관리하는 습관을 선택하는 겁니다. 이런 식으로 말하는 거예요. Ve bunu da söyleyerek kullandığımız diş macunlarının sıradan diş macunu değil, aslında ağız sağlığımız için önemli olan bir diş macunu olduğu şeklinde de anlatabiliyor olmanız gerekiyor. 자, 제품에 대해서 얘기했으면 이제 세 번째와 네 번째는 우리 애터미 사업을 통해서 만들어내는 수입 구조와 사업 비전에 대해서 설명하는 겁니다. Ve artık bu adıma kadar gelip iş tanıtımını yaptıktan sonra bir de Atomi'nin vizyonunu anlatabiliyor olmamız gerekir. 한국에서 시작한 이 회사가 놀라운 제품을 통해서 미국, 일본을 넘어서 튀르키예까지 왔다. Ve bu harika firma sadece Kore'den başlayarak orada kalmamakla beraber Amerika'dan, Japonya'dan tutun Türkiye'ye kadar açılan bir firma olduğunu anlatmalısınız. 현재 58개 국가에서 애터미 제품을 구매하면서 쓰면서 사업이 가능하고 41개 국가에서 소비자 회원 등록이 가능하다. Ve 58 tane ülkede ürünleri kullanıp iş yapabileceğini, 40'a aşkın ülkede ise üyelik yapılabileceğini söyleyebilmelisiniz. 단순히 좋은 제품을 쓰는 소비자에서 끝나는 게 아니라 글로벌 비즈니스가 가능한 두 번 다시 없을 성공의 기회다라는 것을 설명하는 겁니다. Ve bunu da yaparak sadece basit tüketilen ürünler olmadığını, bununla birlikte global bir iş yapabileceğimizi söyleyebiliyor olmamız gerekiyor. 저도 이번에 여러 지역을 다니면서 이렇게 회사에 대해서, 제품에 대해서, 수익 구조와 사업 비전에 대해서 얘기하고 다녔습니다. Ben de geçtiğimiz programda bu şekilde dolaşarak seminerlerde hem Atomi'nin vizyonu, Atomi'nin geliri, ürünlerine dair anlattım birçok şeyi. 한국 사람인 저도 번역기로도 할 수 있기 때문에 여러분들은 더 쉽게 입만 열면 할 수 있습니다. Koreli olan ben bir translate aracı kullanarak yapıyorsam ağzı olan sizler benden çok daha fazlasını yapabilirsiniz. 자, 여섯 번째는 후속 관리입니다. Altıncısı ise yönetim takibi. 절대로 사람들을 혼자 두지 마세요. İnsanları asla yalnız bırakmayın. 바로 팔로우업과 팔로우 스루를 해야 되는 것입니다. Yani follow up ve follow through hemen yapmalıyız. 팔로우업이 뭐냐면은 48시간 이내에 전화를 해서 반드시 확인을 하는 거예요. Follow up 48 saat içerisinde hemen kişinin aranıp tekrar bir görüşülmesi demektir. 예를 들어서 집 앞 편의점에 있는 일하는 사람한테 내가 앱솔루트 선크림을 판매를 했어요. Diyelim ki evinizin önündeki bir bakkalda duran kişiye Absolut'ün güneş kremini denettiniz. 그럼 그 사람은 애터미의 기술력이나 제품력을 정확하게 모르기 때문에 이 제품에 대한 불만이나 오해가 있을 수 있어요. Ve bu kişi Atomi'nin şirketine ve ürünlerine dair detaylı bilgisi olmadığı için yanlış anlayabilir ya da bilemeyebilir. 그런 부분에 대해서 물어보고 답변을 해주면 해결이 됩니다. Ve buna dair şeyleri sorup cevap verebilmelisiniz. 제품에 대해서는 특히나 이렇게 엄청나게 좋은 제품을 써본 사람이 많지 않아요. Ve ürüne dair bu şekilde anlatıp bu kadar çok iyi ürünü kullanan kişinin olmadığını da söyleyebilirsiniz. 그래서 대부분의 사람들은 이 좋은 제품이라는 기준을 만들어줘야 돼요. Ve birçok kişiye iyi ürünün ne demek olduğunu kriterini bizler belirlemeliyiz. 이렇게 추가적인 설명과 후속 관리를 하는 게 팔로우업입니다. Ve aktif bir şekilde arayıp ürünlerin özelliklerini, detaylı bilgilerini vermekse follow up denilen kısım.
팔로우 스루는 뭐냐면은 한 번 내가 회원 등록을 하면은 그 사람이 성공할 때까지 계속해서 안내를 하는 거예요. Follow through ise o kişiyi üye yaptıktan sonra başarıya ulaşana kadar sürekli yanında olmaktır. 회원 등록만 하고 가만히 둔다고 해서 그 사람들이 알아서 제품을 구매하고 궁금한 게 있으면 물어보고 하는 게 아니에요. Ve üye olup bıraktıktan sonra o kişiler kendi kendilerine ürün araştırma, çalışma ya da farklı şeylere yönelmiyorlar. 이 사람이 애터미의 모든 제품을 스스로 구매해서 쓸 때까지 연락을 해야 되는 거예요. Bu kişi kendi kendine atom ürünlerini alana kadar bizler aramalıyız. 그리고 그 사람이 제품만 쓰는 단계로 끝나는 게 아니라 수익을 얻을 때까지 안내를 하는 것입니다. Ve sadece bu kişi ürünlerini alıp öğretmeyi bırakıp kısmına kadar da değil, o kişi gelir kazanana kadar devam ettirmeliyiz. 자, 일곱 번째는 상담입니다. Yedincisi danışmanlık 컨설팅을 하셔야 돼요. ve kişiye danışmalısınız. 상담은 가르치는 것도 되겠지만 정확하게는 스스로 깨닫게 하는 거예요. Danışmanlık demek birilerine bir şey öğretmek de geçiyor ama bir yerde kendi kendine anlamaktır. 제가 소개할 때 제 소개를 어떻게 했죠? Ben kendimi tanıttığımda nasıl tanıtıyorum? 성공 컨설턴트라고 얘기를 했어요. Genelde başarı danışmanı diyorum. 그러니까 여러분들도 애터미에서 성공하자 하고자 하는 여러분들도 애터미에서 성공 컨설턴트가 될 수 있는 거예요. Ve sizler de Atomi'de başarılı olacağım, başarılı olacağız diye söylüyorsanız başarı danışmanı olacaksınız. 제가 청소년들 진로 상담을 할 때나 직업 상담을 할 때도 사람들은 자기만의 고집이란 게 있어요. Ve işe dair ya da farklı şeylere dair bir danışmanlık yaptığınızda kişilerin kendi inat ettikleri şeyler olabiliyor. 그래서 이 상담을 하는 스폰서는 상대방에게 맞는 조언과 올바른 솔루션을 줘야 됩니다. Fakat sponsor ise karşı tarafa daha aslında elverişli ve daha uyumlu bir şekilde geri dönüş yapıp danışmanlık yapmalı. 그리고 상담을 받는 파트너는 한 귀로 듣고 한 귀로 흘리는 게 아니고 그 솔루션을 내 현재 상황에 접목시켜서 실천을 해봐야 돼요. Ekip arkadaşı ise bu şeyleri sponsorundan duyduğu zaman bir kulağından girip bir kulağından çıkmamalı. Tam tersi bunları bir geri bildirim olarak dinleyip neyi düzeltmeli, neyi yapmalı diye detaylı düşünmelidir. 그래서 내가 생각하기에 적절하지 못하다라고 생각이 들더라도 일단 그것을 시도를 해보면은 그 과정에서 반드시 긍정적인 효과가 나타납니다. Ve bunun doğru olmadığını düşündüğünüz alanlarda bile yapmaya çalıştığınızda olumlu bir sonuçla karşılaşacaksınızdır. 가장 효율적이고 빠른 문제 해결 방법이 이 스폰서의 솔루션을 듣는 거예요. Ve en hızlı gelişme ve ilerleme yöntemlerinden bir tanesi sponsorun vermiş olduğu bilgileri yerine getirmektir. 이 스폰서의 솔루션을 실천을 하다 보면은 그 과정에서 나만의 방법도 찾게 됩니다. Ve sponsorun geri bildirimleriyle hareket ettiğinizde artık kendi yönteminizi bulmaya başlarsınız. 그리고 이 상담을 진행을 하다 보면은 항상 나오는 얘기가 있어요. Bir de her danışmanlık yapıldığında ortaya çıkan bir konuşma oluyor. 스폰서님, 저는 사람이 없어요. 사람 좀 등록해 주세요. İşte sponsoruna benim çevrem yok, bana birilerini ekleyin deniliyor. 근데 그 사람은 사람이 없는 게 아니라 명단이 없는 겁니다. Ama bu kişi çevresi olmadığından değil, isim listesi olmadığından böyle. 할 것 같은 사람을 적는 게 아니라 아는 사람을 적는 거예요. Yapacak gibi olan kişileri değil, herkesi yazmalıyız. 그럼 이 상담을 하는 파트너는 명단 작성을 제대로 했는지부터 다시 점검을 하셔야 됩니다. Bu yüzden danışmanlık yaptığınız zaman çevresi olmadığını söyleyen ekip arkadaşınızın tüm listesini yazdığından emin olmanız gerekiyor. 그러려면은 성공의 8단계 중에서 2단계로 다시 돌아가야겠죠. Tabii ki doğal olarak başarının 8 adımındaki ikinci adıma kadar geri gidiyorsunuz. 그리고 사람이 없는 사람 같은 경우에는 일단 한 명을 찾고 그 한 명으로부터 주변 사람들에 대한 상담을 진행하면서 인맥을 넓히는 거예요. Ve hiç tanıdığım yok, çevrem yok diyen kişiye bir kişiyi bulup o bir kişinin çevresiyle dağılarak büyümeliyi önermelisiniz. 여기에 저를 10년 전부터 알던 사람이 있나요? Burada benim 10 sene önceden tanıdığım biri var mı şu an? 한 명도 없습니다.
Bir kişi bile yok. 결국 애터미는 모르는 사람을 통해서 모르는 사람이 연결되면서 성공까지 가는 일이에요. Atomi ise tanımadığımız kişi aracılığıyla gelip tanımadığımız kişilerle başarıya ulaştığımız bir iştir. 내 밑에 회원들이 회원 등록하는 사람이 없다 하는 사람도 있어요. Ve ekip arkadaşlarımın altındaki kişiler de birilerini eklemiyor diyenler var. 이런 사람들은 사업에 대한 비전이 없는 거예요. Bu kişilerin bu işe dair vizyonu olmadığını gösterir. 이런 분들은 어디로 가야 되죠? Peki bu kişiler nereye gitmeli, nereye dönmeli? 8단계 중에서 1번으로 다시 돌아가야 됩니다. Bir numaralı adıma tekrar dönüp oradan başlamalı. 이 일을 해야 할 분명한 이유가 있고, 그 다음에 성공할 확신이 있을 때 시작하시면 됩니다. Ve buraya gidip sebebini ve hayalinizi belirledikten sonra başlamalısınız. 이런 분들도 있어요. Bir de şöyle kişiler var. 제품을 안 사요. Kimse ürün almıyor. 이거는 본인이 애용자가 되어야 되는 거예요. Bunun için önce kişi severek kullanan kişi olmalı. 우리가 제품을 알릴 때 기술력이라던가 성분을 전달하는 게 아니에요. Bizler ürünü tanıttığımız zaman teknolojik yönünü veya içeriklerini sadece anlatmıyoruz. 실질적으로 내가 효과를 본 그 효과를 전달하는 거예요. Sadece gerçek anlamda memnuniyetimizi ve değişimimizi aktarıyoruz. 예를 들어서 논이를 한 번도 안 먹어본 사람이 있어요. Diyelim ki noniyi bir kere bile yemeyen biri var. 이런 사람이 애터미 논의를 전달할 때 뭐라고 전달할 수 있을까요? Peki bu kişi Atomi Noni'yi tanıttığı zaman nasıl tanıtabilir? 논이에는 200가지 이상의 영양 성분이 들어있고 열대 과일로서 폴리페놀과 플라보노이드 같은 항산화 성분이 있어요. Noni'nin içerisinde 200'ü aşkın şu içerik var, polifenol var vesaire gibi içerikler anlatılır. 이런 각종 어려운 용어들과 성분들을 해야 될까요? Peki bu şekilde zor şekilde telaffuz edilen İngilizce veya farklı terimler mi söylenilmeli? 거의 10명 중에 9명 못 알아들을 거예요. Onundan 9'u anlamayacaktır. 사람들은 이 안에 어떤 성분이 들어있는지보다 실제로 전달을 하는 여러분들이 어떤 효과를 받고 어떤 반응이 있어서 건강해졌는지를 주목을 하는 거예요. İnsanların çoğunluğu bu ürünün içerisinde ne olduğuna değil, sizlerin nasıl faydalandığına, hangi sorununuza çözüm bulduğunuza daha çok ilgi gösterirler. 내가 제대로 느낀 이 제품의 맛, 그리고 향, 효과 같은 그런 감동들을 전달을 해야 진짜 전달이 되는 거예요. Ve sizlerin o ürüne karşı tadı, kokusu, bu tarz şeyleri, bildiğiniz şeyleri aktarabilmelisiniz daha doğrusu. 그래야 진짜 매출이 나는 것입니다. Bu şekilde yaparsanız gerçek satışlar çıkabilir. 마지막으로 조직이 안 커진다는 사람이 있어요. Ekibinin büyümediğini söyleyenler var. 이런 사람들은 시스템에 진짜 본인이 참석을 잘 하는지를 점검을 하셔야 돼요. Bu kişiler sisteme gerçekten düzgün katılıp katılmadıklarını teyit etmeliler. 반드시 이 오프라인 세미나나 줌 세미나에 참여를 시키고 함께 참여해야 합니다. Kesinlikle offline ve online olan bu Zoom toplantılarına katılmanız gerekli. 잘 되는 사람들은 시스템에 제대로 참여하고 있는 사람들이에요. Ve iyi şekilde ilerleyen kişiler sisteme gerçek anlamda katılan kişilerdir. 온라인 줌 세미나는 매주 정해진 날짜에 정해진 시간에 하죠. Online Zoom seminerlerimiz her hafta belirli gün ve belirlenmiş saatte yapılır. 미리 좀 옷을 갖춰 입고 노트와 펜을 준비해서 책상에 앉아서 몸과 마음을 좀 바르게 하는 것입니다. Ve çalışır gibi işe uygun kıyafetlerimizi giyip kameralarımızı açıp not defterlerimizi ve kalemlerimizi alarak bir masada oturup nasıl ki çalışıyorsak o görünümde katılmalıyız. 나부터 제대로 참여를 하면서 초대를 하는 거예요. Öncelikle kendimizden başlayarak düzgün bir şekilde katılmalıyız ki davet edebilelim. 이렇게 하면 내가 한 사람 한 사람 붙잡고 처음부터 끝까지 다 설명하지 않아도 시스템을 참여하는 것만으로도 이 제품도 알고 비전도 느껴서 조직이 커지는 거예요. Bu şekilde bir bir herkese anlatmaktan ziyade kişiler gelip kendileri öğrenip kendi kendilerini araştırıp ekibi büyütür daha sonra. 마지막 단계는 복제 단계입니다.
Son adım çoğalma adımı. 시스템이 성공을 만듭니다. Sistem başarıyı oluşturur. 도미노를 생각해 볼게요. Dominoyu bir düşünelim. 첫 번째 도미노가 수백 개의 나머지 도미노를 움직이는 거예요. En başlangıçtaki domino taşları tüm taşları devirir. 첫 번째 도미노가 잘 움직이면 한 사람이 두 사람을 또 만들고 두 사람이 또 네 사람을 만들면서 우리 애텀이라는 사업도 조직이 점점 더 커지는 거예요. Ve domino taşlarında da ilk taşın düzgün hareket etmesi gerekir ki diğerleri de aynı şekilde takip edebilsin. Bizim işimizde de aynı şekildedir. 23년 12월에 애텀이 1호 임페리얼 마스터인 박정수 임페리얼 마스터의 기부 바자회에 참여한 적이 있습니다. Ve musun yönetiyor? 2023년 12월입니다. 2023 yılında Park Jong-soo Imperial Master'ın bir kıyafet şu şekilde gördüğünüz uygulaması olmuş. 이분의 차가 포르쉐 파나메라예요. Ve bu kişinin arabası ise Porsche. 그때 그 차를 보고 저도 포르쉐를 타야겠다라고 생각을 하게 됐습니다. Ve ben o zamanlar onun aracını gördükten sonra ben de Porsche binmeliyim diye düşündüm. 그럼 우리는 임페리얼 마스터로 복제를 해야 되니까 제가 당장 포르쉐를 구매해야 될까요? Peki bizler Imperial Master'ı takip etmeliyiz. O zaman ben de hemen bir Porsche'yi mi düşünmeliyim? 그게 아니라는 거예요. Tabii ki bu da değil. 이 박정수 임페리얼이나 다른 임페리얼 마스터들이 처음에 애터미 사업을 어떻게 했는지를 보고 그거를 복제해야 되는 거예요. Bizler Park Jong-soo Imperial Master veya diğer Imperial Master'lar olsun onlar nasıl başladı, nasıl yaptı bunları araştırıp o şekilde kopyalayıp yapmalıyız. 임페리얼 마스터들이 회원일 때 또는 세일즈 마스터 때 무엇을 했는지를 보고 배우고 실천을 하는 거예요. Imperial Master'lar üyeyken veya Sales Master'larken veya yaptıkları süreçte nasıl şeyler yaptılar bunları araştırıp öğrenmeliyiz. 자, 내가 먼저 복장과 태도와 임페리얼 마스터의 마음가짐을 가지고 행동을 한다면은 내 밑에는 나보다 더 뛰어난 사람들이 나타나게 돼 있어요. Öncelikle bizler kılık kıyafetimizden başlayıp tutumumuzdan, davranışımızdan, Imperial Master olacağımıza dair kararımızdan başlamalıyız bu işe. 만약에 여러분들 중에 파트너들이 나 같으면 내 같은 사람들이 나오면은 이 사업을 망한다라고 한다면은 다시 생각을 해보셔야 돼요. Ve sizler diyelim ki sizin gibi ekip arkadaşlarınız olursa bu işi yapamayız diye düşünüyorsanız tekrardan düşünmeye başlayın. 우리 팀에 오토세일즈 마스터가 계속해서 탄생하고 있습니다. Ekibimizde ise bir sürü Auto Sales Master'lar çıkmaya başladı. 그리고 1년에 한 70만 리라 정도를 벌어가는 40세 미만의 젊은 리더인 영 리더스 클럽도 계속 늘어나고 있어요. Ve aylık ortalama 70 bin TL'ye yakın kazanç elde eden bini geçkin genç liderler kulübüne katılanlar da var. 앞으로는 더 많아질 겁니다. Ve bundan sonra daha da çoğalacak. 이 과정에서 여러분들이 정말 빠르고 정확한 성장을 이루기를 바라겠습니다. Ve bu süreçte de sizlerin de hızlı bir şekilde gerçekleştirmesini diliyorum. 이러한 직급 도전을 지속적으로 하면서 이 배지를 목표로 하면서 성장을 한다면은 여러분들은 자연스럽게 임페리얼 마스터의 방향으로 사업을 진행하게 될 거예요. Ve sizler de rütbeleri aldığınız zaman ilerleme yaptığınız zaman ve o rozetleri aldığınız zaman Imperial Master'a kadar gidebilecek kişilersiniz. 저는 이 강의를 듣는 모든 분들이 애터미를 통해서 임페리얼 마스터를 달성하셨으면 좋겠습니다. Ve bu sunumu dinleyen herkesin de Imperial Master olmasını isterim. 우리 팀 FC에서 가장 많은 임페리얼 마스터가 탄생할 것을 확신하면서 강의 마치겠습니다. Ve Team FC içerisinde birçok kişinin Imperial Master olacak eminliğiyle sunumumu bitiriyorum. çok teşekkür ederim. 인샬라. 팀 FC에서 가장 많은 임페리얼 마스터가 탄생할 것 같습니다. Ve Team FC'de en çok Imperial Master çıkacak gibi. 네, 여러분, 우리 조베이가 강의를 해주셨는데, 성공자가 되기 위해서는 성공자가 했던 방법을 그대로 따라가라고 한 것이 이 성공의 8단계에 대한 내용이에요.
Ve Joe Bey'in anlatmış olduğu sunumda olduğu gibi başarılı olmak için başarmış olan kişilerin gittiği izden gidip aynı şekilde kopyalayıp başarıya ulaşabiliriz. 임페리얼 마스터들이 다 똑같이 하는 얘기가 성공자가 되려면 이 성공의 8단계 강의를 100번 시청해라고 해요. Ve Imperial Master'ları dinlediğiniz zaman başarılı olmak için başarıya giden 8 adımı en az 100 defa dinleyin demişlerdir. 네, 여러분들도 이 성공의 8단계에 대한 내용을 정확하게 이해를 하시고 우리 팀 FC도 이 성공의 8단계대로 정확하게 나아가는 팀입니다. Ve sizler de başarının 8 adımını net bir şekilde anlayın. Team FC de başarının 8 adımına tamamen uyan bir ekip. 오늘 참여하신 분들 중에 많은 분들이 임페리얼 마스터가 되기를 바라면서 오늘 준 강의는 마치도록 하겠습니다. Ve bugün bu toplantıya katılan herkesin de Imperial Master olmasını dileyerek bu toplantıyı bitiriyoruz. 가장 이쁜 포즈로 사진 찍고 퀴즈 하도록 하겠습니다. En güzel pozlarımızı verip daha sonra quizimize geçiyoruz. 훈베이 네, 다 사진. 함께 사진 찍겠습니다. 계속 포즈 취하고 있어 주세요. 네. Pozlarımızı sabit tutalım. 조베이 Bombay 퀴즈 bitti diyene kadar. 빠르게 찍을 테니 모두 집중해서 함께 가장 아름다운 포즈로. Hızlı bir şekilde çekeceğim. Herkes en güzel pozunu sabit tutsun. Herkes çok güzel. Bizim takım en güzel. En Türkçe güzelsin. çok güzel. Evet. Türkçe güzel değil. 네, 삐띠, 자, 조베이 삐띠. 퀴즈 시작해 주세요. Şimdi kanala yüklenecek. Herkes quiz'e girebilir. 네, 잠시만요. 이게 인터페이스가 좀 바뀌었네요. 맞아, 조금 바뀌었어요. 자, 여러분 퀴즈 진행하는 동안 한 가지 공지를 조금 드릴게요. Quiz başlayana kadar bir duyuru yapacağım. 코레 투르의 기간 기준이 조금 바뀌었죠? Kore turunun süresi değişti biraz. 와, 세일즈 마스터 하나가 모자라서 포기해야 되겠다고 하셨던 분들 분명히 계셨을 텐데 7월 하반기까지 한 개의 기간이 더 연장됐다는 거 여러분들한테 알려드리고 싶어요. Ve sadece bir saleslik kaçırdığı için işte vazgeçenler varsa eğer bir dönem daha eklendi. 절대로 포기하시지 마시고 Asla vazgeçmeyin. 코레 겔, Kore'ye gelin. 루트펜 Tamam. 계속 기다리고 있습니다. Sürekli bekliyorum. Her zaman bekliyorum. Evet. 자, 퀴즈 입장해 주세요. Quiz'e giriş yapabilirsiniz. 어이? 어, 오, 잘못 눌렀어. 시작이 돼 버렸다. 다시 링크 올려야 될 것 같아요. 네. Tekrardan link yapılacak. Herkes çıkıp tekrar giriş yapsın. 다만 네, 그걸로 다시 밑에 숫자를 눌러야 돼요. 숫자. 네, 숫자 눌러서 음. 링크를 다시 해서 다시 들어오셔야 됩니다. 네. Linke tekrardan tıklayın. 문제가 있는 거예요. 링크 안 들어가지는데? 링크를 다시 네. 채워. 잠깐만요.
비공개라고 돼. 어, 네네. 링크 비공개. 들어가면 어, 안 된대. 어, 열려 됐어요. 있어야 되는데. 네, 안 됐어요, 돼. 이제. tekrardan giriş yapabilirsiniz. Son atılan linke tıklayın. 캠페인을 입력하라고 하는데, 그러게요. 캠페인을요? 잠깐만요. 아, 잠가 그거. 잠겨 있어, 지금. 잠궈 있어. 네. 또 아, 이제 됐어. 풀어놨을 때도 안 되고. 그 밑에 거 숫자 클릭해서 그대로 공유 한번 해보세요. 네, 3, 4, 1, 5, 6, 5, 7 그거 클릭해서 오케이. 채널에 그거 그대로 올립니다. Ekrandaki kare kodu okutabilirsiniz. Teknik arızadan dolayı kusura bakmayın. 네, 됐어요. 이제 올라가져요. 네. Şimdi giriş yapabilirsiniz. 네, 사람들 들어오고 있네요. 네. 오늘 문제가 조금 어려울 수도 있어요. Bugün sorular zor olabilir. 근데 마지막 문제가 8번째 문제인데 Ama son soru 8. soru 점수가 2배입니다. ve puan 오. 2 katı. 한 번에 마지막에 뒤집어질 수도 있어요. Fakat son anda her şey değişebilir son dakika. 하지만 제대로 강의를 들으신 분들은 100점일 겁니다. Ama sunumu iyi dinleyenler 100 puan alacaklardır. 자, 우리 줌 인원이 210명 정도 넘었었는 것 같은데 Zoom 150명이 넘으면은 시작하도록 하겠습니다. Zoom toplantısına katılım sayısı 150'ye 210'u geçmişti. 150 kişiye ulaşınca başlayacağız quiz'e. 퀴즈를 하면서 공부도 되는 것 같아요. Quiz yaparak aslında çalışmış da oluyoruz. 만약에 강의를 뭐 일이 있어서 놓친 분들이 있다 그러면은 그런 분들도 퀴즈를 통해서 공부가 되는 거죠. Ve sunumu kaçıranlar da bu quiz aracılığıyla kaçırdıklarını öğrenebilmiş oluyorlar. 오늘 퀴즈는 그렇게 구성을 했습니다. Ve quiz'i bu şekilde hazırladık. 자, 이제 시작해도 될 것 같아요. 지금 줌에 인원이 네, 그렇게 그러면 많아가지고. 네. 5초 세고 시작하겠습니다. 5 네. saniye sonra başlıyoruz. 5, 4, 3, 2, 1, 스타트. İlk soru. Başarılı insanların ortak noktaları nedir? 자, 성공한 사람들의 공통점은 무엇인가요? 다음 눌러야. 아, 오케이. Başarının 8 adımı, başarının aşamaları, başarısızlığın 8 adımı. 속임수가 있어요. 초콜릿. Başarı. 분명히 2번 하는 사람들이 있습니다. O 네, 이번 한 오, 사람이네요. 생각보다 적어요. 다음. 자, 두 번째 문제 가겠습니다. ikinci soru. Atomi'de kendi senaryonu yazmanı sağlayan şey nedir? 나만의 시나리오를 쓸 수 있게 해주는 것은 무엇인가요? 7 senaryosu. 이것도 1번 하는 사람 분명히 있을 겁니다. Bunda da bir numaralı yapacak kişi çok. Bayan 이거는 사진에 정답이 있어요. Cevap fotoğrafta gizli. O 네. 예상대로. ne? 세 번째, Üçüncü soru. Başarının 8 adımında en önemli ilk adım nedir? 성공을 발달하기 위해서 가장 중요한 첫 번째는 무엇인가요? Hı. 이것도 사진에 정답이 있어요. Bu da yine fotoğrafta gizli. 근데 헷갈리라고 인생 시나리오를 넣어놨습니다. Ama şaşırmanız için hayat senaryosunu ekledim. 오,
Oo. 자, Arkadaşını davet ettim ve o bana sonra anlat dedi. En iyi cevap hangisidir? 이 문제는 틀림이시면 안 됩니다. Bu soruda yanılmamalısınız. 바로 다음 갈게요. Hemen diğer soru. İş sunumunda bildiğin her şeyi 2 saat boyunca anlatmalısın. Doğru mu yanlış mı? 사업 설명에서 내가 아는 내용을 2시간 동안 설명해야 된다. 2시간 동안 설명하면은 들어줄 사람이 있을까요? 2 saat boyunca anlatınca dinleyecek birini bulabilir miyiz? 욕. 있지요. Hiç. 오, 와, 네. 다음 Hiç 가겠습니다. eminim. Ürünü kullanan bir kişinin sorunu oluştu. En doğru davranış hangisidir? 제품을 사용한 사람에게 문제가 생겼어요. 어떻게 해야 될까요? Sakça. 자, 이 문제의 정답이 여러분들의 사업에 도움이 될 수 있어요. Bu sorunun cevabı sizin işinize yardımcı olabilir. 네, 여러분들 모두 이렇게 하시기 바랍니다. Yeni bir iş ortağı nereden başlayacağımı bilmiyorum dedi ve bir liderin en doğru davranışı hangisidir? 새로운 파트너가 무엇부터 해야 될지 모르겠어요. 라고 말했어요. 가정 좋은 리더 행동은 네, 이렇게 하시면 네. 됩니다. Evet, böyle yapmalısınız. 자, 마지막에 점수 2배입니다. Son soru ve 2 katı puan. Takım üyen şöyle dedi. Siz yapabilirsiniz ama ben yapamam. Bir liderin verebileceği en doğru cevap hangisidir? 팀원들이 당신은 할 수 있지만 저는 못해요. 라고 말했을 때 가장 좋은 리더의 답변은 무엇일까요? 누군가가 정답을 체크하고 있어요. 그러게요. 네. 여러분들 모두 다 시스템 참여를 목숨처럼 생각하셔야 돼요. Hepiniz sisteme katılmayı hayat meselesi olarak görmelisiniz. 자, 시상대 확인해 볼게요. Sıralamaya bakalım. 캡처는 제가 하겠습니다. 아이시그. 아이셰규 라는 축하합니다. Ayşegül Hanım 백균 tebrikler. 라는 İlknur Hanım tebrikler. 1위는 베젠. 베젠 Beyzen. 축하합니다. 네. 캡처 제가 하겠습니다. 네. 네, 네, 공유 꺼주시고. 자, 여러분들 오늘도 긴 시간 동안 고생 많으셨고, 1년의 반이 지나갔습니다. 이제 남은 절반은 여러분들 목표가 완벽하게 달성되는 그런 기간으로 만드시길 바랍니다. Ve bugün de bu uzun süre vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ediyoruz ve yılı yarıladık. Bundan sonraki dönemde de hepinizin hayal ve hedeflerinin gerçekleşmesi dileğiyle. 네, 다음 주에 더 좋은 내용으로 만나겠습니다. Önümüzdeki hafta 귀르시리 daha iyi bir içerikle görüşmek üzere. çok seviyorum. İyi akşamlar. İyi akşamlar. 바이바이. Bye. 이게 자